Трьом якось, брат. Ilus udu. Mu plaan oli ärgata tegelikult 40 minti varem. Aga ma failisin. Ma vajusin magama uuesti. Ja ma olen oma kaela ära maganud natuke. Kui tahame olla täna varajane linnuke, siis ma saan ussi kätte. Andke ussi. Üks asi, mis on juhtunud, on see, et kõik asjad on korraga juhtunud ja kõik asjad nõuavad aega ja päevas on 24 tundi. Mul on üks video vaja monteerida ja see video on nagu siukest laadi, mida me ei ole varem monteerinud, ehk siis video, mis peaks nagu tulema, see siukest videot ma ei ole nagu varem kokku pannud, see on siuke, kus nagu kolm inimest räägivad läbi segi peaaegu osade kohtade peal ja siis igal inimesel on oma mikker ja siis sa pead vahetama nagu neid audio track'e video keskel, mida me ei ole mitte kunagi varem teinud ja lisaks ma pean seda tegema DaVinci Resolviga, mis on siis programm, millega ma ei ole väga sina peal just. Ehk siis õppimiskurv on suur ja ma juba vaikselt läksin närvi. Sellepärast ma varem märkasingi ja kell on... Hetkel on kell mingi 12 läbi. Mis parem viis on maha rahunud ja pea puhtaks uuesti saada kui väike fotovalk. Lisaks sellele see on ka kõige kiirem viis. Enda video, enda tänane blogi kokku saada, sest see on ka üks asi, mida ma pean iga päev tegema juhu. Mitte ei pea, aga pean, saad aru? Sest ma olen nii kaugel juba ja enam ma juba seisma ei jää. Et võibolla nüüd mingi nädal või niimoodi tulebki rohkem siukseid tänava peal jalutamise pildi tegemist, sest see on lihtsalt väga lihtne ja tegelikult huvitav viis. Kuidas vlogi ära teha. Sest lõpude lõpuks ikka ka me oleme fotograafia hõnguga YouTube kanal. See on tegelikult kõige igavam koht, kus ma olen. Ma ei viitsi mingit teie tööd pildistada. Seega me läheme siit läbi pargi, sealt maade vahelt alla. Ja homme tuleb ka veel siuke huvitav päev, kus mul oli aimugi kas ma vlogin ja kui palju võibolla peab päästa siukse vlogi tegema, sest homme ma lähen seda motohobi avale pilti tegema ja seal ma pean keskenduma ainult sellele pildile, mitte enda vlogile, sest ma tahan rohkem tööd saada nende poolt, ütleme niimoodi. Tšekki kui ilus see on. Ma olen ühe pildi teinud juba sellest koolist niimoodi, aga 50 millisega oli see vist. See teeme ühe uue. Okei, mulle meeldib nii ka, liigume edasi. Aga mingeid klippe ma seal ikka teen, võibolla ma hoian seda osmot endal kuskil lähedale, siis see on võibolla midagi vahepeal öelda. Või näidata teile, mis seal homme saab hakkab. Me läheme ühte kohta, see on väga räige ettevõtmine tegelikult. Ehk siis mul on päris suur vastutus häid pilte teha. Risk on suurem, ütleme niimoodi, sest nad ikkagi tulevad mingi kuue masinaga, treilerid ja mingi neljaliikmeline tiim.
ja siis see on kõik sellepärast, et pildistada. Kui nüüd selle peale mõelda, siis see on ikka räige. Seega ma pean selleks valmis olema. Õhtupoole me lähemegi, me võtame igaks üks tossu vasinaga kaasa. Äkki me saame tossu kasutada nende piltide peal, kui neile see meeldib see mõte. Aga kaasa me võtame selle ja võibolla mingid valgused peaks ka võtma. Ma tahaks olla ette valmistatud igaks olukorraks. Oh, seal taga on mingisugune paet. Me vist ei zoomi välja sinna. Zoomime ikka. See on hea koht, kus nagu läbi pildistada asjadest. See maja nurk on siin ikka epik, ma ütlen. Annab tunda, et pole ammu trenni teinud. Olen täpselt siin, kus me alustasime. Vist suht. Aga me ei läinud siit alla. Lõpetame episood ära. Oo. Nii et olge mõnusad, näevad ja toomuses episoodis. Ja tšau!